knăm wơi, êra iêu sa knăm wơi. Kơ hriê iêu lăng êdem sa lu la ayŏng am nô sa êrô, mŭk beo dôk sa čar yơm nĕ knăp la ayŏng ai. Ơi, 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 êra, răng năng ră anei la kâo hriê, ơ, dring weh kơ ih la ayŏng a, seh kơ hriê găn kơ ñan kơ hriê čuă wơi. Kơ hriê čuă êmăng dlăng iêp mă ih la ayŏng a, djŏ lŭm ban yơh, ơ, ơ, êrin. Kơ huĭ ih dôk êmăn hlăm djuê hluê ăt dua kơ iêng la ayŏng a, sui ngui kơ hriê čuă mơh ayŏng. Ơ, kơ dê kač mâo djuê la, ơ, êrin, hơi, êruê mŏ na, kơ dê mnĭ mâo, kơ ruê ơ ƀuh ih la rnei kơ kdơ̆k la, sa ea pô êbông. Kơ hă kdơ̆k na, sa krông dlei hang la dlăng lăng, sa anak ƀuôn sang sa mdrŏng mơh kơ hă la, ayŏng a mâo ih la, ayŏng hơi. Bi si mngă lĕ adei angkŏ anei dôk kơ ƀuôn taih miơ brei kơ bưi sui roi mlam ayŏng a, bri hri drei tuôm ƀô̆ yơh anei. Drei sŏ kơ wĕ la la mă wĕ kơ dôk kơ ngăn la, ơ kơ ƀuôr kơ pô wơi, ơ kơ ƀuôr. Kơ dua lăng čum têč čum tơr ƀuôr sa rŏ wơi, êt lăng la ƀuôr sa kdŏ la. Ơi, ơi, ƀuôn kâo jĕ jang wơi, đang kăt dlăng lăk eo wăt knăt săm dăt yơ knăt săm dĭng, ih mơ̆ lăng pô dôk pia anei ayŏng. Mơ̆ lăng ngă kâo dôk pă yơ, jĕ yăl dliê kâo ti anei kâo hă kdơ̆k la kơ ƀuh ih ayŏng a, sa ƀuh yui mnŭt ti di mơh. Kơ ƀuh ih sa ƀuh yŭt hra, ƀuh sa ƀuh amĭ ama kơ pô mơh ơ ayŏng hnĭng. Ơi, ơ, ơ, ayŏng a, mgi kơ dih ayŏng a, ih pơk mnâo pô mtruh mơh kơ dih ŏng kơ anei mŭk kña mơ̆ anăn kơ wơi. Dă sui ngui ayŏng hơi, nơ čuă mơh dih ŏng kơ ti čư̆ mgar ayŏng a, sĕ mngă jăm răng mơh ayŏng wơi, dlăng dih mngă jăm piăt mơh. Ih dlăng la dơ̆ng anei dih, dih dôk nơ kŏ krê, sĕ jan yơh anei dôk jan păn, ih dlăng la amĭ ƀă la, klô ŭn pŏng. Kơ ih nguôt dih la ayŏng a, amĭ kơ kiăng kơ anei khŏng ŭn anei klô sa mai sa dê mơh. Bi rnei kơ lŏ duah ñu kač kơ mâo yơh djuê anei, ơ êrin, hnĭng kơ mâo yơh ruê, mŏ na kơ mâo yơh kơ ruê yơh kơ dih ayŏng a, kơ mâo yơh kơ ruê mơh. Lač jăk lu, lač jăk lu. Anei mơh hriê ƀuôn Sek anei, anei lah. Diñu dua lah, diñu ayŏng adei, čô kƀôl, diñu. Snăn anei hmei mjing lŏ mâo kƀôr tơ kâo kơ hă kdơ̆k yơh. Sa ea pơ ƀông mâo ayŏng tơnai lŏ krao ayŏng adei. Sa tlam êngam anei, bi kâo dôk kơ čuă anei. Jăm bi răng lah. Kâo dôk hriê dôk dlăng, bi ngă jăm piăt jơra. Kâo čuă ih ra čuă ih. Ih jiu hlăm tăm lah. Kâo gơ̆ yơh ară anei ŏng dlăng kơ ƀuôn. Kâo gơ̆ kơ sui hruê mlam dê. Ƀă sui mâo hơtuh yơh năm lač ôh yơh ji yơh. Bi sui yơh mâo hriê lam. Năm lač ôh yơh gơ̆ dăm. Pŭt sa tlam, dua tlam, năm lač jiu hlăm tăm ôh yơh. Duah lăng anei kâo mbĭt kâo duah hruh jing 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 dâo. Bi ƀuôn kâo anei lah, bi ai kâo hnăp kâo, bi kdrăp jing tơ jing dâo lah. Mơ̆ng anei kâo hnăp tơ ŏng čŏ brei mơh ayŏng ti, ti ti phŭn ti lah dei. Kâo ti brei sang. Čuă brei mnŭk sang yang lah, sang yang ti čĭt ti kajang. Čar jul si kpah. Anăn pap mñai tê khŏm tăm kơ ayŏng.